Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe mungkin video lôn nyang terakhir. Video lôn nyang terakhir. Soe dan pakon, soe nyang bertanggung jaweueb dan pakon jeuet lagée nyoe Aceh. Jadi, meunyoe soe nyang tunjuk, teuntée awak nyang cok perdamaian. Nyan wajéb tunjuk. Na limong droe. Malik Mahmud, Doktor Jenny, Bakhtiar Abdullah, Nur Juli, dan Teungku Nurdin ka almarhum beuluwah kubu. Jadi pakon kemudian perjuangan nyang ka geudidik oleh almarhum Teungku Hasan di Tiro bersama rakan-rakan dan oleh panglima-panglima perang nyang gagah, almarhum Teungku Lah, almarhum Ahmad Kandang, almarhum Ishak Daud, almarhum Ayah Muni, almarhum Abu Arafah, dan mandum panglima lain, taucab Al-Fatihah, terakhir doa. Na kheueh nyang peurusak, nyang peuhanco, nyang peuleumbur, nyang sak ideologi Aceh Merdeka dalam tanoh, na kheueh deungon lahé KPA meugantoe GAM. Na kheueh lahé partai politik, khusus jih deungon na PA. Dan nyang peuhanco ideologi Aceh Merdeka na kheueh ureuëng-ureuëng nyang ka jeuet keu gubunur, ka jeuet keu bupati, dan seterusnya bersama kroni. Kroni jih soe? Ureuëng nyang ka mangat-mangat ngon gubunur ngon bupati. Nyan kheueh ureuëng nyang peuhanco ideologi Aceh Merdeka. Nyang ka dikeumbalikan di Aceh nyoe na kheueh ideologi Pancasila berdasarkan Undang-Undang Dasar 94. Bék jak peusalah ureuëng laén. Nyoe nyang peureulée lôn peugah di dalam video terakhir lôn nyoe. Jadi, bék peusalah ureuëng laén. Nyang membuat perjuangan Aceh Merdeka terbenam, ka maté, na kheueh gara-gara lahé PA meugantoe GAM. Lahé KPA digantoe GAM. Meugantoe ngon GAM. Dan gubunur, bupati, dan seterusnya. Nyan kheueh ureuëng nyang peukong ideologi Pancasila dan Undang-Undang Dasar 19. Jadi, hana peue lé peusalah ureuëng-ureuëng laén. Bék na peusalah lôn, mungkin na salah lôn peugah bacut dalam keinginan gerakan geutanyoe hana mampu, bék na peusalah nyan. Karena nyang peuhanco gerakan geutanyoe na kheueh sumber nyang paling rayeuk nyang lôn sebut bunoe. Jadi nyoe neumat, neucatat, nyoe mungkin hana lôn peugah lé laén. Tinggai neumita solusi. Ketika nyan ka teujadi lagée nyan, jadi bék preh na PA lom, na KPA lom, na gubunur lom, bupati, kemudian teu akan lahé lom gerakan Aceh. Hana nyan, nyan hana peue preh di. Jadi kecuali awaknyan mulai 2022 hana calonkan lé droe keu gubunur, hana calonkan droe lé keu bupati, hana calonkan droe sebagai DPRA, DPRK, dan mandum ditiek jabatan-jabatan nyan, nyan baru kemungkinan perdamaian Aceh ngon Indonesia nyoe baru na babak baru. Tapi meunyoe nyan hana, nyan hana laju. Jadi bék jak peubangai-bangai geutanyoe. Nyoe hana kecam, hana kecam Zakir Manaf, hana kecam Malik Mahmud, hana kecam jajaran. Jadi ureuëng nyang meurasa droe ka jeuet keu bupati, ka jeuet keu gubunur, ka jeuet keu wakil, ka jeuet keu ketua partai, nyan mandum kheueh ureuëng nyang peuhanco ideologi Aceh Merdeka. Jadi uroe nyoe di Aceh ka 100%, 1000% berarti kembali kepada NKRI. Nyoe nyang harus mandum bansa lôn pahami. Baik TNA GAM, TNA inong, aneuk yatim, janda, ulama, mahasiswa, tokoh-tokoh masyarakat, aktivis dan ureuëng nyang na di luwa nanggroe. Nyan harus pahami. Bék lé muprang di dalam FB. Saling peusalah-peusalah ureuëng nyang kon na di dalam nyan. Nyoe nyang peureulée lôn tôb video saboh nyoe di malam Selasa, tanggai padub nyoe, tanggai 22 atau tanggai 23 buleuen 5, 2021. Jadi nyoe mungkin video lôn nyang terakhir. Jadi ketika na nyang laén-laén merasa tersinggung, sakit hati, beungéh, lakée poh lôn, silakan. Sigohlom neupoh lôn ka lôn peumeu'ah, meunyoe neupoh pun ka lôn peumeu'ah. Nyoe wajéb lôn peugah. Jadi lheueh nyan hana lôn peugah lé, terserah rakyat, terserah mandum-mandum TNA GAM, TNA inoe lapangan, terserah panglima-panglima nyang hana tamong lam KPA, hana tamong lam partai, dan seterusnya, terserah. Nyan hana lé urusan lôn, lôn ka lôn tôp untuk membicarakan lewat video. Mungkin meunyoe lewat langsung meurumpok jeuet tabahas. Tapi lewat video ka lôn tôp. Nyoe keuh video lôn nyang terakhir. Lôn tameudoa lôn beupanyang umu, paneuk umu pun mungkin nyoe keuh. Nyoe keuh haba peunutup lôn, lôn ka lheueh lôn buka tabir. Tinggai neuanalisa, neucék-cék keudroe neuh. Meunyoe nyan beutôi, ya, kiban solusi untuk semoga persoalan nyoe beukeumbali kepada persoalan lagée awai. Meunyoe nyang lôn peugah salah, mungkin awaknyan nyang beutôi, ya silakan neuikot. Jadi lôn hana lôn keucam. Hana lôn keucam, tapi video-video nyang ka lheueh lôn keucam-keucam nyan, memang nyan lôn buka tabir. Lôn buka tabir, mungkin di sinoe, walaupun awak droe-droe aku menurut kamoe salah, lôn lakée meu'ah cit. Meunyoe nyoe merasa terganggu, tersakit, tersinggung, tapi nyang leubeh penting, ureuëng-ureuëng droe nyang hana tamong lam KPA, lam partai, atau ureuëng-ureuëng droe nyang ka na lam KPA, lam partai beusadar bahwa persoalan Aceh bék jak meujanji-janji lé bak rakyat singoh merdeka ini oleh KPA, oleh PA, nyan hana peue. Proses MoU nyoe sép gape nyan hana. Nyan hana laju. Karena meunyoe tapelajari pada MoU Helsinki nyan, berarti persoalan Aceh selesai bak Maret ngon salu. Damé bak buleuen 8, 2005, berarti Maret bak tanggai padub 31 lheueh kiban nyan, bak buleuen Maret 2006. Watée buleuen padub teuta kalon ka jih, hom kalon keudroe neujeuet cit. Arti jih, seuharôh jih nyan ka selesai, mandum persoalan Aceh nyan ka dianggap selesai. Tapi inoe ka 15 thon, beupreh malam. Ha, jadi pahami oleh bansa lôn. Ha, bithée bak rakyat, bithée bak TNA GAM, TNA NU. Memang deungon lahé KPA dan PA, bermakna persoalan Aceh menurut versi MoU Helsinki ka selesai, bahwa Aceh menjadi bahagian daripada NKRI sepenuh jih. Nyoe beda perdamaian lagée Palestin dengan Israel. Ha, jadi senjata hana koh, nyoe na pelanggaran dari Israel, berarti Palestin, Hamas, Al-Fatah mantong na kekuatan senjata. Tapi meunyoe GAM, nyan kon gencatan senjata. Nyan adalah damé untuk kembali kepada NKRI. Nyan nyang peureulée lôn peugah. Nyoe terserah, lôn peugah agar persoalan nyoe beujelas. Karena hana ureuëng nyang sosialisasi lagée nyoe hana. Isom-som, itôb-tôb haba, ipeungeut-peungeut, nyoe nyang na. Lôn cok risiko lôn peugah haba nyoe, semoga peue tujuan lôn, semoga bansa lôn bék disak lam iteken basah cit tapi. Nyan tujuan lôn. Baik di dalam maupun di luwa, bék meupaké ngon ureuëng nyang hana urusan ngon nyoe. Bék teumeunak ureuëng nyang urusan ngon nyoe. Bék seueb po nyoe, seueb po jih. Dan hana lôn peugah-peugah lé. Lôn stop. Peue nyang peureulée lôn peugah? Nyang peureulée neucatat oleh ureuëng droeneuh dari mandum video nyang ka lheueh lôn peugét-peugét, nyang ka lheueh lôn buka tabir keubohongan daripada MoU Helsinki dan MoU berdamai nyang hana lazim, nyang ka lheueh lôn peugah, nyoe neucatat uroe nyoe. Karena mungkin han ék geukerjakan lé, han ék geulakukan lé, karena hana geutuoh lé bentuk konsep iban untuk geujalankan lom. Karena uroe nyoe nyang meukaleueng ngon KPA, PA, ngon pemerintah nyang dikuasai oleh ureuëng droe teuh cit. Oh, dinoe dikuasai oleh Nova, nyan salah droe teuh cit. Adak droe teuh lagée nyan cit, bahwa pemerintah Aceh uroe nyoe pemerintah sambung jaroe kepada Indonesia. Nyang keu lagée nyan video kesimpulan dari mandum video nyang ka treb-treb statement lôn dan seterusnya. Nyoe keuh peureulée peugah sigoe treuk, minal aidin wal faizin, lôn lakée meu'ah bak droe mandum. Di lôn ka lôn tôb untuk bicara lewat video-video, nyoe keuh video lôn nyang terakhir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.